Кӑҫалхи чунҫӳрев 24-мӗш хут пулчӗ. Вӑл асра юлчӗ тесен те кашни чунҫӳрев асра вӑл. Эпӗ паянхи пекех пӗрремӗшне те астӑватӑп, иккӗмӗшне те, виҫҫӗмӗшне те. Пурте вӗсем асра юлаҫ, мӗншӗн тесен вӗсем хамӑрӑн ачасем пекех. Эпир их вӗсене хатӗрлетпӗр. Темиҫе калӑпӑр уйӑх хушши кайран вӗсем ҫуралаҫҫӗ. Те ӗнтӗ асра юлаҫҫӗ ӗмӗрлӗхе. Вот. Кӑҫалхи ӗнтӗ чунҫӳрев вӑл уйрӑлса тӑрать, паллах, ыттисенчен. Пурте уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен ӗнтӗ вӗсем ачасем пекех. Кӑҫал питӗ нумай ҫамрӑксем пулчӗҫ. Енчен иртнӗ ҫулсенче ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксем, студентсем сахалтарах пулсан, кӑҫал вара ҫурри ытла пирӗн. 65 ҫынран 35 те пирӗн шкул ачисемпе студентсем пулчӗҫ. Кӑҫал пире ӗнтӗ Сарӑ ту тӑрӑхӗнче Кивӗ ял теҫҫӗ ӗнтӗ чӑвашла, Шняево вырӑсла. Ҫавӑнта пире кӗтсе илчӗҫ. Вӑл ялти ҫынсем кӑна мар, кӳршӗ ялта Шурӑ ту, унта пур чӑваш ялӗ. Вӗсем те пуҫтарӑннӑ. Вара эпир малалла Волгоград урлӑ карма. Вот Волгоградра татах. Вот пире интернетра пӗлнӗ пӗр чӑваш ачи, вӑл Комсомольски районӗнче Йыш Шӑхальтен. Вот ӗнтӗ вӑл пире хӑй тухса пирӗн ҫине ӗнтӗ ҫыхӑнӑва вӑл каларӗ ӗнтӗ. Ыйтса катӑр, атьӑр-ха ман пата мӗне хӑнана кӗрсе тухӑр тесе килнӗ мар ӗнтӗ. Вӑл иккен кану центрӗн пуҫлӑхӗ юбилейный теҫҫӗ. Вара унта пире Ахтупӑра, вӑтам Ахтупӑ хӗрринче шыва кӗтрӗ, апат ҫитерчӗ, унта пӗр кантӑмӑр. Калмӑксен ҫӗрӗ ҫине те ҫитрӗҫ чӑвашсем. Унта хӑй вӑхӑтӗнче 100 ытла ҫынна наукӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ вӗрентекенӗмӗр, СССР педагогика наукисен академийӗн Ушинский ячӗллӗ премийӗн лауреачӗ, Калмӑк, Тыва республикисен тата Раҫҫей Федерацийӗн наукӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Никандрович Волков пурӑннӑ. Каҫпа ҫитрӗмӗр эпир Элистана каҫхине. Каҫпа пулсан та пире ӗнтӗ кӗтсе илчӗҫ. Эпир ӗнтӗ ҫыхӑну тытнӑ Панькин Аркадий Борисовичпа. Вӑл ӗнтӗ Калмӑксен патшалӑх университетӗнче доцент пулса ӗҫлет. Геннадий Никандрович Волковӑн ӗнтӗ мӗне вӗренекенӗ. Вӑл ӑна ӗнтӗ хамӑн вӗрентекенӗм тесе шутлать. Вӑл Геннадий Никандрович Волкова пытарма та килнӗччӗ. Ҫавӑн чухне унпа паллашнӑ. Геннадий Никандрович Волков унта вӑл темиҫе ҫул этнопедагогика наукине вӗрентсе пурӑннӑ университетра. Халӗ вӑл пурӑннӑ студентсен ҫак пӗрлӗхлӗ ҫурчӗн общежитин стени ҫине питӗ чаплӑ унӑн сӑнӗллӗ хӑма ҫакнӑ. Ҫавӑнта чечексем хутӑмӑр, сӑмах каларӑмӑр. Унӑн вӗренекенӗсем, аспирантсем, профессорсем, калмӑк ҫыннисем сӑмахне каларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхӗ чӑвашсене ӑшшӑн кӗтсе илчӗ. Буйнакса, Махачкалана каяс пирки пӗлсен шикленмен ҫулҫӳревҫӗсем. Унти лару-тӑру лӑпкӑ марри те никама та хӑратман. Кашниех мӑн асатте-асаннесем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе курас, унти сывлӑшпа сывласа курас ӗмӗтпе ҫула тухнӑ. Дагестана кӑҫал каятпӑр тесен, паллах, шиклентӗм. Мӗншӗн тесен Дагестан вӑл чем пек страна, унта кӑшт вӑрҫӑсем те пулаҫҫӗ, кӗрешӳсем пыраҫҫӗ. Атте-анне те унта яма кӑштах шикленчӗ. Юлташсем те калаҫҫӗ, сана чӑваш пикине унта вӑрласа ан илччӗр теҫҫӗ ӗнтӗ. Сана ярас килмест тесе нумай ҫын питӗ каларӗ. Анчах та йӗркеллех, Турӑ пулӑшнипе йӗркеллех кайса килтӗмӗр. Эпӗ хӑрамарӑм, мӗншӗн тесен кӑшт политикӑна пӗлкелетӗп, ҫавӑн пекех интернет тӑрӑх материалсем вулакаларӑм. Тата эпир кайнӑ вырӑнта унта лӑпкӑ, эпир ятарласа кайрӑмӑр кумыксем патне. Вӗсем унта вӑрҫа хутшӑнман, ҫапах та сыхлӑхӗ питӗ пысӑк. Пире пирӗн туссем кӗтсе илнӗ пысӑк ушкӑнпа. Паллах, вӗсем унта хӗҫ-пӑшалпа мар, анчах та пирӗнпе юнашар ҫавӑн пек маттур спортсменсем, яшсем пӗрлех ҫӳрерӗҫ. Эпир ҫак Махачкала айккинче вӗсен йӗри-тавра ҫакӑн пек карта тытнӑ, тимӗртен мар паллах, чулран ҫавӑн пек карта тытнӑ. Ҫав вырӑнта. Палаткӑсенчен пӗчӗк хула турӑмӑр. Вӗсен хӑйсен унта пӗчӗк гостиницисем, хӑна ҫурчӗсем пур. Унта эпир вырнаҫаймастпӑр, эпир питӗ нумайӑн кайнӑ. Вӗсем хӑйсем унта тӑнӑ, пире вӑйлӑ сыхларӗҫ. Шыва кӗнӗ чухне те ҫыран ҫинче ҫиччӗн-саккӑрӑн пӑхсах тӑраҫ, путасси те пулма пултарать унта, хӗвел те ҫапса ӳкерме пултарать. Хӗвелӗ пирӗннинчен чылай вӑйлӑрах. Эпир ҫитнӗ-ҫитмен тӳрех палаткӑсене лартичченех тӳрех шыва кӗрсе кайнӑ. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Чунташсем Ҫурҫӗр Кавказ ҫӗрӗ ҫинче асӑнмалӑх юпа та лартса хӑварчӗҫ. Малашне унта Сувар тесе ҫырнӑ паллӑ пулӗ. Ӗнтӗ чӑвашӑн тымарӗ ҫакӑнтан пулнине ӗнтӗ пурте пӗлччӗр тесе ӗнтӗ эпир юпа лартатпӑр. Юпа ӗнтӗ вӑл ҫӗрпе пӗлӗт хушшинчи ҫыхӑну. Эпир ӗнтӗ нихӑҫан пӗлӗтрен те пӗлетӗр, унта пирӗн асаттесем, кайнисем пире вӗсем пӑхаҫҫӗ, кураҫҫӗ, пирӗн пурнӑҫа хак параҫҫӗ, пире пулӑшса пыраҫҫӗ. 1987 ҫулта эпӗ пукане театрӗнче литература пайӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫленӗ. Чылай манӑн пьесӑпа спектакльсем тухнӑ. «Ҫӑлтӑрлӑ ӗмӗт» ятлӑ спектакльпе эпир Дагестана кайнӑ, Махачкалара пурӑнтӑмӑр. Пушӑ вӑхӑтра ӗнтӗ халӑх культурипе эпир паллашнӑ. Шӑп кӑна пирӗн Акатуй пек ҫурхи уяв пулчӗ ҫак Дагестан халӑхӗсен. Унта вӗт халӗ 40 ытла халӑх, тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх хӑйӗн юрри-кӗввипе савӑнтарать. Стадионӑн тӑватӑ кӗтесӗнче ҫавӑн пек уявсем, комиссисем лараҫ. Эпир пӗр вырӑна пырса лартӑмӑр та пӑтранса ҫӳрер мар, ҫакӑнта пӑхса ларар тесе савӑнса итлесе ларатпӑр. Тӗлӗнсе каймалла япала пулса иртрӗ. Чунсем ҫӗкленсе карӗҫ. Эпир историлле хамӑр валли тухӑм турӑмӑр. Кӗвӗ янраса карӗ. Ҫап-ҫамрӑк маттур каччӑсем тухрӗҫ, чӗрне вӗҫҫӗн тӑрса, хӑлатсем пек аллисене ҫапла ҫӗклесе ҫаврӑнаҫҫӗ, вӑйӑ карти туса пӗр-пӗрне ҫапла тытрӗҫ, ташлаҫ, пӗлетре мӗнле кӗвӗпе. Эп ӑна ачаран ҫав юрра пӗр пиллӗкре-улттӑра илтсе хамӑр ҫав кӗвве каласа ӳснӗ. И вара, ши вара, ҫумӑр ҫӑвать, чи вара, эпӗр кунта ташланӑшӑн намӑс пулать, чи вара. Такмакӗсене ӗнтӗ хӑйсен чӗлхипе калаҫҫӗ, ӑна ӑнланмарӑмӑр, анчах та эпир кӗввине пӗлетпӗр. Эп артистсене пӗрне теприне тишкалап илтнӗ те, паллах теҫҫӗ, пирӗн пӗлнӗ кӗвӗ. Вара эпир мӗнле ташласа пӗтерчӗҫ, иккӗн-виҫҫӗн пытӑмӑр та калаппӑр, мӗнле халӑх эсӗр? Кумык теҫҫӗ, эпир калаппӑр, ку юрра эпир мӗн пӗчӗкрен пӗлетпӗр, тӑванлӑ халӑх пуль эпӗр, кӗвӗ пӗр майлӑ пирӗн. Эпир кунта пӗрремӗшпе ҫиччӗмӗш ӗмӗрччен пурӑннӑ, кайран куҫса кайнӑ, хамӑр юрра сыхласа хӑварнӑ, эсӗр кунта юлнӑ, эсӗр те ҫак юрра юрлатӑр. Пире хӑнана чӗнчӗҫ вӗсем. Вӗсен пӗр ҫӗр ҫухрӑма кайса спектакль лартса унта туйра ҫӳресе тӗлӗнсе каймалла хитре ҫавӑн пек чунра ҫутӑ туйӑм тӑрса юлнӑ, тӑванлӑх туйӑмӗ. Ҫавӑнпа та вот каяппӑр, кумӑксемпе тӗл пулатпӑр тесе Олег Цыпленков каланӑ хыҫҫӑн эп тӳрех ҫапла сиксе ӳкрӗм. Каяп-ха тетӗм, ӗҫ вӑл нихҫан та пӗтмест. Ҫирӗпленнӗ йӑлана пӑхӑнса Киремете тав тунӑ хыҫҫӑн ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ ҫынсем чӑвашла ятсем йышӑнчӗҫ, така пусса шӳрпе пӗҫерсе ҫирӗҫ, юр юрласа савӑнчӗҫ. Чӑваш ячӗ йышӑнасси вӑл ҫӑмӑл япала мар, вӑл питӗ ответственный япала. Мана чӑваш ятне Олег Михайловичпа эпир пӗлтӗр паллашса, ҫавӑн чухнех вӑл мана тупса пачӗ чӑваш ячӗ Ахахпи тесе. А кӑҫал вара ҫак чун-ҫӳревре эпир ӑна йышӑнтӑмӑр официально темелле ӗнтӗ. Чӑваш ятне тӗплӗ яваппа тытса пырасчӗ, чӑваш ятне ярас марччӗ, хамӑр чӑвашлӑха упрасчӗ, ӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклесчӗ. Чӑнах та эпир чӑвашсем ҫав тери пуян, ҫав тери чаплӑ халӑх. Ҫакна эпӗ мӗн ачаран мана ҫакна анне, атте вӗрентсе пурӑннӑ, эпӗ ӑнланса пурӑннӑ. Анчах та ҫак чун-чӳреве кайса килсе эпӗ ӑна тата та вӑйлӑрах ӑнлантӑм. Мӗншӗн тесен пире ытти хуласенче ҫак Волгоградра пурӑнтӑмӑр, пултӑмӑр, Элистара пултӑмӑр, Махачкалара пултӑмӑр. Ҫак хуласенче пире чӑвашсене ҫав тери юратаҫҫӗ, ҫав тери хисеплеҫҫӗ. Эпир те хамӑр халӑха, хамӑр ята ярар мар, ӑна тата та ҫӳлле шая ҫӗклер. Ӑна ытти халӑхсем пире хисепленӗ пек, ӑна эпир те хисеплесе пурӑнар. Дорогие братья, хаклӑ хӑнасем, тӑвансем, туссем, пирӗн пӗрлӗх аслӑ та хӑватлӑ. Наше единство вдохновляет нас, придает силы. Здесь, я знаю, есть поселок Чувашия и улица Чебоксары. Так что наша дружба на века. Сывӑ пултӑр Дагестан халӑхӗ, наши братья, мы вас любим, мы в ваших объятиях. Добро пожаловать нам в Чебоксары! Ку ман пӗрремӗш чун-ҫӳрев пулчӗ ӗнтӗ. Ҫак чун-ҫӳревре Кумыксен театрӗнче хамӑн чӑваш юррисемпе шӑрантартӑм ӗнтӗ. Кумыксем питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ чӑваш халӑх юррисене. Питӗ вӑйлӑ алӑ ҫупаҫҫӗ. Хамӑн ҫавӑн пек мӗн ҫав тери паянхи кун та асӑнатӑп ҫав театрта юрланине те мана ҫав тери килӗшрӗ. Ҫак чун-ҫӳреве кайнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет Олег Михайлович Цыпленкова. Ҫавӑн пек ҫамрӑксене пире илсе тухнӑшӑн, кӑтартнӑшӑн, пирӗн тавра курӑма ҫавӑн пек анлӑлатса пырнӑшӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек чун ҫӳревӗсене малалла та каяс шухӑшсем пур. Ман чи пӗрремӗш, пӗрремӗш ӗнтӗ чун ҫӳрев ку. Эпӗ питӗ, питӗ савӑнӑҫлӑ таврӑнтӑм вӑл чун ҫӳреврен. Махачкалара пире питӗ вӑйлӑ кӗтсе илчӗҫ, питӗ вӑйлӑ чӑвашсене хисеплесе хӑйсене хисепленине хӑйсене кӑтартрӗҫ вӗсем. Концертсем те эпир икӗ иккинчен кумыксемпе чӑвашсем ик иккинчен хатӗрленсе питӗ вӑйлӑ мӑнаҫлӑ концерт кӑтартрӑмӑр. Пурне те питӗ-питӗ килӗшрӗ. Юлашкинче кумык ертӳҫи каларӗ, эсир чӑвашсем маттурсем, питӗ ҫавӑн пек хатӗрленсе мӗнле хитре юрӑ-ташӑсем пире кӑтартрӑр, эсир пире мӗнле пурӑнмаллине вӗрентсе хӑвартӑр тесе каланӑ сӑмахсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Эсир пире кӑтартрӑр пирӗн фольклорный ансамбльсем ҫуккӑ тесе каларӗ вӑл. Эпир те сире куртӑмӑр та пирӗн те ҫавӑн пек йӗркелес шухӑшсем ҫуралчӗҫ тесе каласа хӑварчӗ вӑл. Ҫавӑн пек чун-чӳреве ҫӳремелле ӗнтӗ тесе каласшӑн. Килес ҫул каяс кӑмӑл та пур манӑн. Ҫул ҫӳресчӗ. Ҫул ҫӳреврен таврӑнсан тӗнче курӑм анлӑшӗпе ӗҫлес кӑмӑл хавхаланнипе пӗрлех тӑван ҫӗршыв хараплӑхӗ ытларах чуна кӗрет. Вӗсен йывӑрлӑхӗ вӑл вӗсемпе юлать темелле, пирӗнпе калаҫса вӗсем чунӗсене уҫрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра. Эпир ҫакӑн пек пырса кайнӑ хыҫҫӑн хӑйсем те питӗ кӑмӑллӑн пысӑк ушкӑнпа пирӗн пата килес сӑмахне пачӗҫ тата ҫакна каласа хӑварас килет. Ҫул ҫӳреве тухни вӑл хамӑра ытти халӑх хушшинче пӗлтерме пултарни те, чапа ӳстерни те. Вот эпӗ чӑваш ҫамрӑкӗсемпе 1998 ҫулта кайнӑччӗ тӗрӗк ҫамрӑкӗсен саккӑрмӗш курултайне. Унта Олег Кӑйкӑр композиторпа эпир тӗрӗк ҫамрӑкӗсен гимнне ҫырса патӑмӑр. Тӳрех 38 ҫӗршыв телевиденипе кӑтартрӗҫ. Ун чухне пирӗн наци телевидени ҫуккӑ та. Ҫавӑнпа эпир кӑна кӑтартаймарӑмӑр. Эпир тӗнчипе паллӑ пулса карӑмӑр. Халӗ кунта килме кил-кил Шупашкара кил тесе юрӑ ҫырса хӑвартӑмӑр. Халь Турцине карӑмӑр та кил, кел, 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 Истанбула кел тесе ҫав кӗвӗпе хамӑра кӗтсе илчӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ вӗт-ха. Пирӗн культурӑсем ҫыхӑнса аталанса пыраҫ. Халӗ те пирӗнпе пӗрле композитор Виталий Романов Ярапайкассинчен. Вӑл пулнипе вӑл малтан кӗввине ҫырнӑ, пычӗ те калать, атя-ха туслӑх юрри ҫырар тет. Эпӗ савӑнсах карӑм. Кӗввине мана юрласа кӑтартрӗ те тем самантранах ак ман сӑвӑ ҫуралчӗ. Сар хӗвел йӑлтӑрать тӳпере, шевлине сапалать ҫӗр ҫине, пирӗн туслӑх ҫиҫет чӗрере, ӑшшине сапалать тӗнчене. Чӑвашстан, Дагестан, Чӑвашстан, Дагестан, туслӑх чанӗ янрать, чан-чан-чан. Чӑвашстан, Дагестан, Чӑвашстан, Дагестан, пӗр-пӗрне ыр сунатпӑр чунтан. Сар хӗвел сӳнес ҫук тӳпере, пирӗн туслӑх сӳнмест чӗрере. Алла-аллӑн утар малалла, ҫӗклесе туслӑхпа вӑй-хала. Анлӑ Атӑл юхать каҫпине, вӑйлатса ун хӑватлӑ хумне. Ирхине, кӑнтӑрла, каҫхине вӑйлатар хамӑр туслӑх сумне. Хамӑрӑн тымарсене пӗлни, вӗсене хисеплени вӑл ӗнтӗ пирӗн халӑх пуласлӑх пулассине палӑртса тӑрать. Енчен те эпир хамӑрӑн авалхи пурнӑҫпа кӑсӑкланман пулсан, паллах ӗнтӗ пирӗн пуласлӑх ҫук тесен те ӗнтӗ калама пулатчӗ. Анчах та эпир вӗт-ха хамӑр ирӗкпе, пире никам та хушман, патшалӑх шайӗнче пулӑшмаҫҫӗ тесен те юрать. Халӑх хӑй пуҫтарӑнса хӑйӗн укҫипе ӑҫта ҫити каять 2000 ытла километр. Унта ҫата эпир ҫӑвар карса кӑна пӑхса ҫӳреметпӗр, юпа лартатпӑр, концертсем лартатпӑр, хамӑрӑн истори пирки каласа паратпӑр, вырӑнти халап-юмахсемпе паллашатпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал та калӑпӑр чун ҫӳрев вӑхӑтӗнче концерт пулчӗ пирӗн Махачкалара оперӑпа балет театрӗнче, Буйнак хулинче музей ҫакӑн комплексӗн та территоринче юпа лартрӑмӑр. Йолташ хаҫат редакцинче ӗнтӗ ҫавра сӗтел пулчӗ. Вӑл калӑпӑр ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ вӑл наука та кунта, истори те, халӑх дипломати те кунта пурте пӗрле. Ман шутпа вӑл питӗ кирлӗ япала. Пирӗншӗн те, пире кӗтсе тӑракан тӑван халӑхсемшӗн те. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак чун ҫӳревӗн ӗнтӗ вӑл 24 та, 25 те, 100 та пулӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗнчи питӗ сарлака, вӑл хӑйне евӗрлӗ уҫлӑх. Вӑл уҫлӑхра ҫул хумалли питӗ нумай. Мӗн чухлӗ нумай пурӑнатӑн, пурпӗрех вӑл вӗҫӗ нихҫан та пулмӗ.